नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो, मी आरजी शेख लालबहादूर शास्त्री महादल धर्माबाद. आपण मागच्या व्हिडिओमध्ये आरएनएस थेरी कॉन्सेप्ट ऑफ ऍसिड बेस बघितलं होतं. आज आपण लिमिटेशन ऑफ आरएनएस थेरी बघू. आपल्याला माहिती आहे अकॉर्डिंग टू आरएनएस थेरी acids are those substance which gives H plus ion, and according to Arrhenius theory bases are those substance which gives OH minus ion. So what are the limitation of Arrhenius theory? Arrhenius theory is only applicable for aqueous solution, not for non-aqueous solution. नॉन-aqueous सोल्युशन म्हणजे पाण्याच्या व्यतिरिक्त अल्कोहोल, इथर, बेन्झीन मध्ये असेल तर Arrhenius theory त्याला लागू होत नाही. दूसरा है he fails to explain the acidic nature of non-hydrogen compound like AlCl3, BF3, BF2, FeCl3, etc. He fails to explain the basic nature of non-hydroxy compound like ammonia, sodium carbonate, KCN, etc. And only very important limitation of Arrhenius theory is that he fails to explain the role of solvents or existence of hydronamine in the aqueous solution. बघा महत्वाचे आहेत. These are the 4 limitations of Arrhenius theory. Okay, the next theory is very important. You know, that is a Bronsted-Lowry concept of acid and bases. It's very important. Bronsted and Lewis concept. तीसरी concept है बघा, Bronsted and Lowry concept of acid and bases. Short form मध्ये याला BN concept म्हणतात. Bronsted-Lowry concept of acid and bases, and it is also known as protonic concept. काय म्हणतात त्याला बघा, प्रोटॉनिक कन्सेप्ट. आणि कोणत्या शोधून काढलेला? इन द इयर 1923 सायंटिस्ट GN Bronsted and दोन सायंटिस्ट होते, GN Bronsted and TM Lowry, put forward the concept to explain the acid and base, and hence according to Bronsted-Lowry concept, what are acids? According to Bronsted-Lowry concept, what are acids? Acids is a substance. It is a substance which can donate proton to other. It is a substance which can donate proton to another substance. बघा, असा पदार्थ जो काय करतो, डोनेट प्रोटॉन, हेन्स इट इज प्रोटॉन डोनर, सिंपली डोनर टू अनदर सबस्टन्स. फॉर एग्जांपल HCl, HF, HBr, ओके, H3O+, NH4+, सगळे हे प्रोटॉन डोनर आहेत मित्रांनो. फार महत्त्वाचं बघा, ऑल आर द प्रोटॉन डोनर. That is H2SO4, etc. So what is acid? It is a substance which can donate proton to another substance. It is known as Bronsted-Lowry acid. And what are bases? बघा bases म्हणजे काय ठिकाणी? Which bases? Lowry, Bronsted-Lowry base. It is a substance. परत व्याख्या बघा, फार सोपी आहे. It is a substance which can accept घेणारा, accept proton from another, बघा, from another substance is known as Bronsted-Lowry base. For example, Cl minus, Br minus, OH minus सगळे निगेटिव्ह चार्ज आहेत या ठिकाणी बघा. ओके, अमोनिया, NH3, okay, I minus, cyanide, Cn minus, etc. In short, what is Bronsted-Lowry concept? It is the, what is according to Bronsted-Lowry concept, acid is a substance which can donate proton to another, hence it is proton donor. Whereas what is Bronsted-Lowry base? It is a substance which can accept proton from another. And what happened? मित्रांनो बघा, during this conversion of
proton donor and proton acceptor, what happen? A pair of acid base exist. काय तयार होते ह्या ठिकाणी? ऍसिड बेस ची पेअर तयार होते. एक उदाहरण देतो तुम्हाला ह्या ठिकाणी. HCl हा ऍसिड आहे, अमोनिया हा बेस आहे. जर दोघांची रिएक्शन झाली तर ह्या ठिकाणी काय होईल बघा तुम्ही. बघा, when HCl react with base like ammonia, then there is a formation of, जर HCl ऍसिड असेल तर काय करणार? डोनर, प्रोटॉन डोनर होणार. कोण घेणार तो प्रोटॉन? अमोनियन. काय तयार होणार मग? NH4 प्लस आणि Cl मायनस. बघा ह्या ठिकाणी if HCl react with ammonia, then it gives the formation of ammonium ion and chloride minus ion. बघा, ammonium ion and chloride minus ion. Since in this reaction both HCl and ammonia have tendency to donate the proton, hence they are acids. They are acid. This is acid 1, this is acid 2. This is base, हे acid 1 है, हा base 2. This is base 1. बघा, ओके, लक्षात ठेवा. Why it is acid? Because it can donate proton. Why it is acid? Donate proton. Why it base? Because it accept proton. Why it is base? Accept proton. Hence, in this example, HCl and ammonium ion are acids, whereas NH3 and Cl minus ion are acids, bases, because they can accept proton from another. And due to this, there is a formation of a very important compound known as conjugate acid base pair. काय म्हणतात बघा त्याला? What is conjugate acid base pair? Conjugate acid base pair. It's very, very important. Conjugate acid base pair. It is a pair of acid base. हे pair आहे बघा, हे जोडी नंबर 1. Acid 1, base 1. काय फरक आहे तुम्हीच बघा आता. What is the difference between HCl and Cl? There is a difference of just H, hydrogen. Similarly, you look this ammonia and ammonium मध्ये काय फरक आहे तुम्हीच बघा आता. जर HCl मधून मायनस H प्लस केलं, Cl मायनस येणार. Cl मायनस ला प्लस H केलं तर HCl येणार. ठीक आहे. सिमिलरली अमोनिया आहे, जर अमोनिया हायड्रोजन H प्लस आयन घेतला, अमोनियम तयार होणार. ह्याने मायनस H प्लस केलं, बेस. So what is conjugate acid base pair? It is a pair of acid base which is differ by one another by a proton. एका प्रोटॉनचा फरक आहे बघा. What is the difference here? One proton. HCl, Cl, one proton. Cl minus HCl, one proton. Similarly, ammonium ion and ammonia, one proton. So what is conjugate acid base pair? It is a pair of acid base formed from each other by loss or gain of proton. Okay, परीक्षेमध्ये येते फार महत्त्वाचं. Conjugate acid base pair, a pair of acid base differ from one another by a proton is known as conjugate acid base pair. एक उदाहरण तुम्हाला ह्या ठिकाणी देतो, भरपूर उदाहरण आहेत बघा. Conjugate acid base pair आपण ह्या ठिकाणी लिहू. Acid 1, त्याच्यानंतर येणार base 2. ओके, त्याच्यानंतर हा acid 2 आणि मग base 1. ठीक आहे. आता बेस्ट एक्झाम्पल आपण सुरू करू बघा. पहिला उदाहरण वरचंच घेऊ. HCl when react with ammonia, it gives, HCl acid आहे, काय देणार तो? बेस देणार. कोणतं बेस देणार? Cl मायनस. अमोनिया हा बेस आहे, काय करणार? एक्सेप्ट करणार अमोनियम आहे. बघा जोडीची. HCl is a conjugate acid of base Cl minus, whereas ammonia is a conjugate base of acid NH4 plus. ठीक है, रिमेंबर? ओके, वेरी गुड. नेक्स्ट बघा, HBr when react with water there is a formation of H3O plus ion. का? HBr acid आहे, it can donate proton to form Br minus. बघा पुढचे उदाहरण बघा. Hydrocyanic acid HCl when react with water there is a formation of once again hydronium ion, acid 2 आहे. फरक बघा दोघांमध्ये, आणि Cl मायनस. ठीक आहे. बघा चौथा उदाहरण आहे
HI react with water, there is a formation of H3O plus ion आणि I minus. ठीक आहे, बघा मित्रांनो महत्त्वाचं आहे. याच्यानंतर पुढचं उदाहरण बघा, जर आपण H2SO4 घेतला सल्फ्युरिक ऍसिड तर काय होणार? H2SO4 react with water, there is a formation of no doubt H3O plus and HSO4 minus. So what is the difference? This is a pair of acid base formed from each other by the loss and gain of proton. The pair of acid base which is differ from one another by just proton. ठीक है? ओके, तुम्ही लिहून घ्या हे लोरी ब्रॉन्स्टेड कॉन्सेप्ट लिहून घ्या. मित्रांनो आपण आता amphoteric nature of water बघूया. What is amphoteric substance? The substance which acts as acid as well as base is known as amphoteric substance. And water has ability to act as acid and base. And such behavior of water is known as amphoteric nature of water. It's very important from the point of examination. Why water acts as acid? When water acts as acid, only when it can donate proton. Hence, when water acts as acid, when react with base, there is a formation of base acid to ammonium ion and base to OH minus ion. Correct? Why? Here water acts as a acid because it can donate the proton. To whom? Ammonia. Hence it acts as a acid. In another example, if water acts as a base only when if react with acid. Why? Because it has a tendency to accept the proton. इथं काय केलं वाटर ना, प्रोटॉन डोनर केलं आणि आपल्याला OH मायनस भेटलं बघा. Proton donor OH minus. Here water acts as a base, it can accept the proton and hydronium ion is formed. Hydronium ion, this is base 2 and this is acid 2. Hence, in this example, water acts as a amphoteric. Water has an amphoteric nature because it acts as a acid when react with base like ammonia, and it acts as a base when react with acid like HCl. Okay, it's very important. And the last concept of acid and bases we discuss here, the Lewis concept of acid and base. महत्वाचा आहे Lewis, Gilbert and Lewis. चौथा concept आहे Lewis concept of acids and bases. Acids and bases. The 1923 मध्ये सायंटिस्ट G. N. Lewis put forward a theory to explain the concept of acid and base. And according to Lewis, what are acids? बघा Lewis नुसार acid काय आहेत? What are Lewis acid? हे acid फक्त simple acid नाहीत आता. आपण काय म्हणूया? Lewis acid. So what are Lewis acid? Lewis acid. It is a substance which can, बघा it is a substance or species. Substance bracket मध्ये ion, atom or molecule which can accept a pair of electron. Accept a pair of electron. Lewis acid. It is a substance which can accept a pair of electron is known as Lewis acid. For example, all cations. So
सगळे कॅटायन्स आले बघा. कोणते? Na+, Ag+, Ca++, Mg++, Al+3 or neutral molecules with incomplete octet. Neutral molecules with incomplete octet. Like हे उदाहरण बघा, BF3, AlCl3, FeCl3, BF2 etc. हे झालं लेविस ऍसिड. तर मित्रांनो मला सांगा, व्हॉट आर लेविस बेसेस? लेविस बेसेस काय? बघा, लेविस बेसेस. Lewis is the name of scientist. What are Lewis bases? It is a substance. It is a substance. तो आयन असू शकतो किंवा मॉलिक्यूल असू शकतो. ठीक आहे, ब्रॅकेट मध्ये आयन और मॉलिक्यूल और एटम which can काय करेल आता बघा, which can donate करेल, donate a pair of electron. Pair of electron. Either from other, accept the pair of electron from other, and here donate a pair of electron to other. For example, बघा उदाहरण फार महत्त्वाचे आहे. For example, all anions मध्ये negatively charged are Lewis bases because they can tendency to donate a pair of electron. Cl-, OH-, I-, F-, बघा सगळे निगेटिव्ह चार्ज. Cn- आणि न्यूट्रल मॉलिक्युल्स विथ लोन पेयर. न्यूट्रल मॉलिक्युल्स विथ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन. लाईक कोणते न्यूट्रल मॉलिक्युल? अमोनिया, अमाइन, प्रायमरी अमाइन, लोन पेयर आहे बघा. त्याच्यानंतर अल्कोहॉल, ether etc. So these are the best concept of Lewis acid and Lewis bases. According to Lewis concept, what are acid? Acid is a substance which can accept a pair of electron from another. दुसऱ्याकडून घेणारा इलेक्ट्रॉन पेयर त्याला लेविस ऍसिड म्हणतात. उदाहरण all cations and neutral molecules. All cations, neutral molecules with incomplete octet. What are Lewis bases? It is a substance which can donate a pair of electron. लक्षात ठेवा, accept a pair of electron and donate a pair of electron to other, दुसऱ्यांना देणारा. All anions and neutral molecule with lone pair of electron. Okay, so these are the four concept of acid and bases. Already we discussed. Arrhenius concept आपण बघितलेला आहे. Arrhenius concept मध्ये काय आहे माहिती आपल्याला? Acid gives H+ ion, bases are OH- ion. त्याच्यानंतर आपण काय बघितलं? दुसरा concept बघितलं महत्त्वाचे, Brown State-Lowry concept. Acid is a proton donor, base is a proton acceptor. आणि तिसरा आहे Lewis concept of acid base. Lewis काय म्हणलं? According to Lewis concept, acids are pair of electron acceptor and bases are electron pair donor. Thank you very much. ह्याचा पुढचा भाग आपण पुढच्या व्हिडिओमध्ये बघू. धन्यवाद.